holi Shân Cothi? I cannot wait. I love Shân Cothi. Should we get coffee or coffee? Oh, good one. Oh, derfyn un cariad. Croeso, Shân. Dawnsio lawr y grisia. If that went wrong, it would have been brilliant. Very good, gorgeous girl. Oh, chi'n edrych yn dda. I've been wanting you to come on this show for years now. Wir, Yeah. What's the build-up nath o roi I ti, Shân? She's got to live up to that now. Mae'n amlwg bod fi wedi gwneud rhywbeth yn iawn. Do, mi o'i ti. Wyt ti. Iawn te. Right then, Sian, I've got a couple of questions for you in Cymraeg. Wyt ti'n actio a cyflwyno a canu. Beth wyt ti'n fwynhau fwyaf? O, cwestiwn da. Mae'n amrywio o ddydd i ddydd. Beth sy'n digwydd yn yngyrfa I yw bod fi'n newid cap yn aml iawn, achos dwi'n mwynhau marchogaeth cyffyle hefyd. Ond, wrth gwrs, canu, fi'n credu, yw'r cariad cyntaf. Dwi'n mynd nôl i'm mhlentyndod. A mam... Child. Ie, mam yn gweud bod fi wastad yn canu. Canu yn y tŷ. A wrth gwrs, pryd hynny, o'n I ddim yn gwybod bod fi'n mynd I wneud gyrfa mas o ganu. Now, sut deimlad oedd perfformio yn y West End? Cyffroedd. Ie? Fi'n cofio'r noswaith gynta. Wyt ti? A dath mam a dad lan a ffrindiau. Wrth gwrs, Justin, prynu a criw bach. O'n nhw mor gyffroes drosto fi. O'n I ddim cweit yn styried beth oedd e. Ie, oedd na nerfusrwydd, ond oedd e'n wefreiddiol. Nawr te, siarad am ceffyl nawr. Ceffyl Caio, enw ceffyl I ti. Dwi'n fel ffringore ti. O, mae fe'n angel. Mae e'n gallu bod yn ddihawl bach. Ydy, Wedi bach gen drwg. Cymeriad cryf iddo fe, ysbryd iddo fe. A dwi ddim yn... Ysbryd, spirit. Dwi ddim yn rhwydd I drafod bob tro, ond dwi'n dwlu arno. A mae wedi bod... Mae wedi safio fi, tymod, yn y cyfnod pan oedd angen. O'n i'n carlamu'r trath yn ogwr, gweld yr haul yn machlyd. O'n i'n treulio oriau. A oedd hwnna'n, tymod... Ie, therapi. Ond mae fel unrhyw hobi, yn dwi? Pan I ti'n angerddol am rhywbeth. Yeah, you've got Caio, I've got Nia. Ie, yn union. It's the same thing. We feed him more on, she's happy. And he flogs me like... A dead horse. Keep that private. Dead horse. Dead horse. Now, sut deimlad oedd moving back onto the script, rasio yn Cheltenham. O, Matt, mae rhaid ti drio le. Yeah. Oedd ti'n wallgo. Mae ti lot o marfer. Oedd rhaid ti gyda fforddiant, achos mae fe yn fy nsiarus, mewn beryglus. Dangerous. O'n I mas ar y gallops, ar iar Tim Vaughan, yn gynnar y bore, mynd mas o 6-7 ceffyl, o'n i fel pech, oedd e'n galed. Mae'r jockeys mor heini, maen nhw mor ffit, yn gryf, ond hefyd dyn nhw'n byta lot. Ond oedd y ras I hunan yn Cheltenham, o flan 70,000 o bobl. Oh, wow! Oh, awesome. O'n I mor excited. A clywed y dorf yn gweithio, o'n i'n meddwl bod fi wedi ennill, o dim ots. Chos o'n i wedi gwneud ras dda, a oedd y fforddwr yn bles hefyd, fel oedd y ceffyl di mynd. Oedd e'n anhygol. Anhygol. Unwaith eto? Dwlen I wneud e. O lot o waith, cofio. Yeah. Ond gylen ni ddim dewis to, achos mae cyfle I 12 person dros Pryden, a ti'n codi arian at achos da, felly bydde fe bach yn, ormod I fi cael y cyfle ddwywaith a rwy'n arall eisiau gwneud. A beth sy'n nesaf I amser Justin Time hefyd? Wel, yr elusen ar cof am Justin. Wel, I ni'n wneud, mae cyngerdded yn ni yn aml. Ni'n wneud cyngerdd mawr I godi profil ag ymwybyddiaeth, achos mae amser Justin Time yn 5 mlwydd oed ers y lawnsiad eleni. Felly o'n i'n meddwl, mae well I ni'n gwneud cyngerdd mawr eddog yna. Faint o bres da chi wedi godi ers dechrau? Ni siŵr o fod wedi codi 200,000 nawr. Ti'n elusen bach I ni. A ni'n neud beth ni'n gallu. Yng Nghymru, yn fe. Felly, be sy'n nesaf I gasglu arian? Wel, fel ni'n gwybod, mae'r cyngerddau yn mynd ymlaen ac ymlaen. Ond mae yna fynydd mawr, I wedi gwyd volcano mawr yn disgwyl ni, Kilimanjaro. Mae hwnna, fel unrhyw sy'n trefnu hwnna, ond I ni wedi bod yn codi ymwybyddiaeth hefyd I Justin Time ar y cyd. Felly, hwnna yw'r mynydd mawr sydd da ni I goncro. Ti a chryw o ffrindiau? Mae 100% yn I gyd, ond mae Kath Ayres, yr actores, Cheryl Jones, mae'n, Sain, ti'n gwybod Cheryl, mae gymeriad. Iolo Williams i'r bai,
fe nath perswadio ni, ond hefyd mae Martin Williams yn neud e, mae Rod Gilbert. Faint o amser mae'n mynd i gymryd i chi gyrraedd y top? Wel, ni 9 diwrnod i gyd, tymod, bant yn dy fe o'r wlad, ond mae'n debyg 4 diwrnod i fynd lan a 2 lawr. Rolio lawr. Ond dwi ddim, mae'n mynd i wneud doler ydy, mae'n debyg, achos yr altitude, beth yw altitude yn Gymraeg? Uchder, ie. Achos sy'n llawer o oxygen dy ti lan. Hanner o'r oxygen. Wel, fyddi di angen lot o oxygen rwan, achos... You think Kilimanjaro's a challenge, okay? Mae hwn yn... Amser gwerin geirfa. Shân Cothi, mae gen ti 20 eiliad i gyfieithu gymaint o'r rhain o Saesneg i'r Gymraeg, iawn? Iawn. Wyt ti'n barod? Odw. O'r gore! 3, 2, 1, coni off. Cymaddynsiau. Eisiau'r gyferddin. Singer. Canwr. Competition. Cysylledd. Classical. Clasurol. Personality. Personoliaeth. Career. Gyrfa. Teacher. Athrawes. Presenter. Cyflwynydd. Stage. Llwyfan. Series. Cyfres. To win. I ennill. Charity. Elusen. Da iawn Da ti. iawn! Da iawn. Ar Okay. wyb! Beth yw scores, God? Okay, Sian, da iawn, da iawn. Canolog. 12. That's a good score. Da iawn ti. Just o dan fflir Dafydd. O, chwarae ti wedi mod. Ardderchog. Mae'n fardd. Da iawn. Dwi jyst yn... Direct. Yn soprano.